Hwnkhe bai song bahai tong bai, tabuk jora twi joto kaham no tong bai na ble. Tini ni video wngkha haino hai Phulkumari no twiwi. Sunil de chaya na, Phulkumari chaya na, bini bwkra de chaya, o korokno nirok tini swbai sukrubwi tini sai khna rwnai ang. Obo nwng Phulkumari ni bangwi video last, tini ni video payasak jora nai tong di, aphano sai manwi sabo cha sabo chaya. Tini chini video belai no naithok. Video naina swkang like tei subscribe khaina ta pok di, tei chini video no nai tong di paithak jora. Sunilni nogo santi maya, santi maya ni bisingtwi no ang kubun borok bai phaina nangkha. O video no to norok jotono nukha na bai Phulkumari Sunil nokni santi maya wngwi nai kubuni borok bai khar thangmani video rokno. Hwnkhe tangwi santi maya o kokrokno siwani hwnkhe chwng tei kaisa clip bo ma thanglai phisinai. Ani mung khe Bikash Debbarma, ani para hwnkhe Bhakta Thakur para. Tama khe ang kaisa sana muchung je miya social media o ani bachwi je bachwi ni hwnani bachwi je Phulkumari je social media o viral khai rimani o kok ani bwkrajwk bwkrano aswk khe hamya khiklai samani o kok to ang belai kheno tamoni samani uansugwi maya ani bwkrajwk bwkrasong aswk hai khe sabana hwnwi. Abo kintu saya ani bwkrajwk bwkrasong kunhon saya. Phulkumari khe sao bini bwkra bono chajak ya santi rwya hwnwi, phiya ba Phulkumari ni buprang Bikash Debbarma khe sao obo hai khe bini bwkrasong kunu kok saya hwnwi. Hwnkhe ang tak nirokno sanai Phulkumari santi tongmaya, kintu twma santi maya wngwi kharna nangkha. Bini babu, sorry, hamya hinwi nai thangmani bisingo bini babuno bo yaphar kwlai thangkha. Sorry hamya twi twi bo saiman twi twi bo tini oni chwla bai kharwi thangkha. Ang belai khe bini chaliya. Sunilni nogo santi maya, santi maya, santi, santi, santi maya. Tangwi ang santi maya. Chwngbo bono salai tongo, nwng tangwi santi maya. Kok khe hai se horo nini bwsai nono santi rwmanliya. Kok khe hai se Sunil buphano santi rwya hwnwi saka, nogo bupha haya naina thangwi se alka chwla bai si kharwi thangkha, oro nwng sijak nwng swinal hi. Do nwng Sunil buphano se chajakya phang khana, hwnkhe nwng nogo thangwi le nini baba saya hwnkhe le nwng alka chwla bai le twmani khar thang ba? Bayap song tabole norok bo sikhana bortomani bangwi aswk santi santi sai tong. Jodi si nirok ani kokno bisas khlaiya khe video pai aswk jora nai tongdi, nirok kaham khe sai manai. Ang Sunilno kok phirokna bagwi tei waisa live o ma phai phikha je Sunil kok samani abo jotono tatal. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही थी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं? मेरी बात, हम यहाँ पे Phaidi hwnkhe bayap song o video no jotono mili nailainai je Phulkumari kok samani abo dala de na kwbwi. O video no kaham khe naikhe jotono srai srai sai manai Phulkumari je kok samani dala de na kwbwi. Tai nwng bai ano swkagwi nono gwnang bwsa bai nai kainai hwnwi sai tong phuru nwng tangwi kok thaisa phano jora rwi maya wng. Nwng bo a jorao ang bai baksano nogono tongo bwla. Nwng tangwi kok thaisa phano saya wng. Tar mane nwng bo gwnang borok naikha hwnmani o kok sile. Bihik bwsa hwnjagwi sajagwi tongphuru bwsai bwsa wngnai borok odhikar tongo hwnani sanani. Nwng tangwi bihikni bagwi kok thaisa phano saya wng. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Tabuk nirok ano hwnai, are o video no naikhe bai khe kaham ya sai manai bai hi, kintu nirok o video no kaham khe khwnawi naidi, khwnai naikha khe nwng boni kok no ya school o pora roi tongma hai khe khwnanai. Phaidi hwnkhe tabuk haini hai o video no tei waisa 10-12 second ni bagwi nailai phinai. Tai nwng bai ano swkagwi nono gwnang bwsa bai nai kainai hwnwi sai tong phuru nwng tangwi kok thaisa phano jora rwi maya wng. Khatani line tangsa paigra laha, tak tei line tangsa sadi. Nwng bo a jorao ang bai baksano nogono tongo bwla. Nwng tangwi kok thaisa phano saya wng. Tei tangsa pailaha. Nwng bo gwnang borok naikha hwnmani o kok sile. Bihik bwsa hwnjagwi sajagwi tongphuru bwsai bwsa wngnai borok odhikar tongo hwnani sanani. Nwng tangwi bihikni bagwi kok thaisa phano saya wng. Tabuk sadi ang di dala sai tongna Phulkumari, video nai nwng srai srai khe sijagwi camera ungkologo khata rwui o khatani dialogue no nai sai tongmani. Dala sajaknai tei jaga maya hai khata suigwi se chwngno dialogue khwnarwi tongsio. Jodi si nirok bisas khlai hwnkhe khwnano school o thangwi bui pora rwma rok naidi, master no pora rwma rok. Hwnkhe bayap song o channel no subscribe khainai ta pokdi. Jodi se subscribe khaiya hwnkhe nini bwhwi bo mai khat thangnai. Hai dala sama si tei kaisa video malai phinai, subscribe khainai ta pokdi. Bathakari bayap song thangdi thangdi tei kaisa muitu ma philha, o bwrwi ni mung Phul Kumari ya, Santi Rani se wngna nangsinai. Hwnkhe tini ni chiming joto no bono Santi Rani hinwi ringsidi jara sininai rok. Hwnkhe thangdi thangdi o tei kaisa video roi thanglai sinai. And please, you subscribe.